Bon, o na ri kati parti hillandi ŋa, waxi yaxaru yogonu din xiri da. Nanti a di message ɲa wari ŋa. O nanti na hare ke kiɲandi Ture ŋa. I ɲi me kamma, o ɲa mulla na jabu ke kita batte ke di nti ya, nti nun terinka, nti lenki, ndo Ture ŋa me ŋa la samedi ŋa. O ga vidéo yogo deberi nti na vidéo ke terinka, i wi jabun kita no kono. Bon, a ti i da me waliya nanti yaxare be, a ga na ɲi i goye ŋa na ŋa. Jenaba ŋa na ŋa, est-ce que Alla wa sorene? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. O da Alla tigana, Alla mama, Allah subhanahu wa ta'ala ga na xeer ɲa o da, o da silamu lemun da ŋa. Ke question, mare ɲaxaru benu ga i ga ra question ke posé, ke ni erreur xoore ɲa nanti, janaba ŋa na ŋa Alla sorene, Alla sorene ke. Janaba lawa, janaba nte ni tirindi, exemple de pe ku ɲi me na famu. Yala yaxare ŋa na i règle nda Alla so an sorene ba. An sorene, ngel simma yaxare la da ɲa wucce ngillen dina da janaba. Janaba nte ɲi me, faren ti janaba nte ndo na ɲilla kere me. Na toxo amma yanki honta ŋa. Annabi ɲimme ɲimme be gen fare sallallahu alaihi wasallam a da ken kita. Aisha be gen a da kita. Nanti do janaba na illa kere. Ma kiye ŋa sege na toxo i ma yanki. Ke bire ke ta ho hontey, wa janaba nte nan core har banen tey, ku question nke me wa muku. Mare ɲaxaru ŋa ɲa na du tampindini siri. Bo do hino gonu batte ŋa nanti, wa janaba ŋa na i ŋa maxa wa ŋa sehene, maxa wa ŋa sere, mata masa wa ŋa sere kuɲina ma. Bo, kuni na duwa killi findi. Ku heti, siti heti kuyi. Hadamaren me ɲimme xote. Hadamaren me ɲimme siginte ke kundu. Alla nti sobeni quoi. Sere lante nanti sere ncobinte ɲa, non. Sobe la warono hadamaren me ŋa, ken ga mexendini o na tan na ken ɲanki baka du, ko janaba. Ko, ewa, yaxaru lada. Ke bire ke ta, me xa hadamaren me ɲimme xote mpeti ho sobinte. Ke bire ke ta, o ra nta, har banen tey, yaxarin janaba nten ni ganden corno, o na ketu moga giringoti, har banen tan. Wala, ken peti tora, inshallah. Wala. Illa ni be gano, yaxaren do lada nan core, har banen tey. Yaxaren do lada, en plus, wala, ke point, ngira yaxaren ma poser ŋa, mais yaxare gwandem ke question poser ni ŋa, Mali. Nke sima ɲi kun maxa daga hara, kine ɲime ɲi no ŋa, i do kine ɲime suwan. Je crois que ke ɲi, ke kun kagoro ɲe quoi. Je crois que kun dalla ken kama siri. Nanti yaxare ŋa na ɲa ga ladandi, yaxare ŋa na ɲa ga xaraxan pore noxondi kun sasa. Ama xawa a kina ga daga na kotanun kine. A ti ken ni kun taxe ke su noxo ɲa di. La, normalement, an ga nta sorene, mana an ga nta, nan toxo an ga, ya, an ga xaraxan ken pore ɲa di ke, tan naxate ke bito, an kina maxa wa ga degana wuyan noxo ŋa. Subhanallah. Nti ke ya ga sage kati jahili gankaxu ŋa ti me. Halatul arab qabla al islam. Islaminu, al hala be arabu ŋa ɲa kamma kati islamaxu ŋa rini, i ɲi kunduwayi. Yaxare ŋa na ro ladan noxondi, kun ɲi yaxare ladan toncu kapa, Yahudiya ɲo golle nan. Mais xa kafirinu kun me, fila kapano ɲi me, arabu ɲi me, kati islamaxu ŋa rini. Ladan ŋa na ro yaxaru be no, i ɲi kapa me, i ni suro kompo bane a noxondi. I ni yiganden kinni ya ti hoye ɲa, i ga yigana. Kundo soro me ɲigene dome, i do i me cintono soro, i go me cintoniya. Pare ngeri yani islamaxu ke Alla geri ke koyo. Nanti no. Yaxare, hadamaren me lanta sobini. Hadamaren me mpeto ho sobinte. Ke be gi ya tanni, ke ŋutinna ɲani. Ke bire, ya i gubenu ga ke kamma, Soninkara, n xannen gille ɲani a suna mugu. Soro benu daga killen ŋa ni ke sexa, a ga ni jahili gankaxu ɲa killen kamma. Yaxare ŋa na ɲi a ga xasondi. Déjà, faren da su kono, an tinu xa yaxe ɲa hayo kuran ke waxati. Annabi ɲimme ndi koyi, ke yaxaren care kota yimme, hore ŋa na sigi, a kota ncalli, a kinan kiɲe. Ganta ɲa ga ma gana ɲa hinne. A do sere ɲimme ga tu nanti sere ngiri sare sasa kunda hinnante ŋa ni. Ke ga he, a Qur'ana ɲa ko yaxarun kutu moxo, a ra sallini, a ra sumno, a ra wa Qur'ana xara ŋa ro no misire no. Voilà. An tinu xa yaxen no kuran ke waxate. Bawor sasa France sere ŋa sarne yere kun. A na sare lenki me, i na sare ke yanqina Qur'an di talli. Hore sunta xa baka. I yeren ko ke ndeberni. Voilà. Ke biri kita, ken ŋa na seren kita, maxa xusati ken kamanda nanti, an ken taxa telle wuyane. Non. Mana nta, nketa wuye ken do, ewa, kagoron ku gollen bana. Non. Wuye ni do futana yi, har mari mendi ya, i kina. Masalan ŋuɲe no ŋa ga gan kay kon. Na me wara kille di, na lemunun xorondi moxo, o kan noxondi, o birene kangale haladi, on xawa masalan, o dinandi kan moxo. Ke su i gondo yaxaren pataginte yani ke su. Ke u yalle ma ken tulo bane nanti yaxaren xulle ŋa na. Non. Ke bire ke ta, surtout tannaxate bito an do Alla. An na ɲaxe ŋa na tannaxate bito ɲa mara ɲaxe ŋomben. Saxa xar ken pam kamo. Kaba ko ɲande. En plus kara problème to na ga o kara ni. Ke ŋa nke me wa haro ku debe noxon tu ŋa soron tiga hina kam. Ti yaxare ŋa na sale tannaxate bito an sallin. An ni ɲini. Merci beaucoup. Tannaxate bito tan sallin. An ga ma salli su, an ti soren. An ga ma sore, an kina ga an ti kina. Fo ko an na lo gol, pour que an kina ndaga, ko ta ke kina ŋa ke, fo ko na ŋeri an ga golla, gollo. Yaxarun di kel i me ande embargo lo me kamma ke. Non. An ga igo nke, an ga na ta an ga ke igo ke, pour que an na ke igo ke ngita ke. A lono ki ŋuɲa de. Bon, ke ti silamaxu daga moxo, silamaxu daga moxo heti ke. Yaxaren ncaranta xaye, xa hinne ti Alla yi. Harante ni a ɲimme an ka pallema, a ɲimme yaxen ŋa a nugunta xore. Noxon xoro, a ra nta xa gilla raga siki. An ke lante Alla raga na ɲimme na ɲampa maxa ti Alla yi. A karsa tuma, tariya men da ra xayi, a ga na yampa maxa, xa tellement que te naxun xoten do foye, yugun sondo men naxu sakkawa, xo gide moxo nta xa me musilana. Yaxarun na ɲa ti Alla yi, xa na ke bugu a ga gollu noxon. Ke ti golli sire, yaxarun ga kabba ko. Kebe, yaxaren na sare o karanu. An ni ŋa la har kumbene. Yaxaren na sare, a yanqi nan xuray me o tu peleti nanti, sare hore ke kuti. Xa tannaxate ke bito ŋa ma timme, an ti dungene sallini, an ti dungene sumunu. Sar sun xa su an ti dungene sumunu. A wa na tu nanta kaman paxari tambo ɲaro duyi. Alxiyama, a dutew na mini sun xaso ke noxondi. A da Alla kuta, en plus an xawa na xasu hilliya betundi me mutatabi'in. En plus a da Alla kuta, a na daga na Alla ɲi kane. Ken ni bane. Hillandi, an di an cago Alla yi, an ken soronŋa, parce que yogonu na ti ti, yana har xura, ti ya gungi kunŋa. Parce que ngana tin, nga yanqin do, i maxa ti ti, wa, ɲi gun xibare ɲa danginten. Nke ma tu, sefe, dinan pa mun bela ngoni balaw ɲede. إن يرد، fare sallallahu alaihi wasallam, hadisi man fare hadisi nga gati, إن يرد الله بعبده خيرا يفقهه في دينه. Alla ga na xeeri murti komen ŋa, a nan pamundi nan dina. Wallahi, dinan pamu bela gunya hay kesu. Seren na ɲagu ti Alla mpinga. Seren ɲagunu ti Alla mpin kay kammo. Alla mbatte an na yagu. Aha, bismillah. Yaxaru yogonu wa di, wo saxamuno, hari kitten ŋa na dani, gana me kun wo sagi, ke xana kama. Barakallahu fik. Shukran lak, Alla ga na berkero dandi. Wallahi alazim, ɲimme de mu keme ŋalla Makka. Fi Makkatal Mukarrama, sun xaso danginte ke. Ɲimme de ma ŋalla Alla ken koyinŋa, haram ke noxondi. Yaxare yogo, tilla da ɲiya, i keranti toxo telinŋa, il faut que i daga haramu ɲa di. A ga daga haramu ke de, a maxa a sigi haramu ke, joxu ku toilette numéro 3. Daaru Tawhidi hay ke, an sikki ken koɲa no ŋa ko harama ŋa salina ke ŋa si. An ŋo tugu i kun police ni kun di sangede. I ra da ŋa, i ta da ŋa pour ga sigi. A ti, wala, wala. I ti harrik, harrik. Limaza la tusalli? A ti tige i kite ɲani jini. Cheikh. Cheikh, i di talin tali ya Cheikh. Anta, na bugun ya talin tali an me Cheikh. Bo ke ni si ke Islam wi. Hada kufr. Ke no ko kafra ko ɲa ko an ga daga na soyi Allah. Cheikh, Allah kan no gon daga haramu Makka. Haramu Makka. Makka ranke haramu no gonni. Sirin na lono ngando janaba. Ando mere. Cheikh. Bo, Allah kan ne ti quoi. Sere su ga kundo a ra ɲimme ŋa ta nanti Allah kan ne. En plus, ke kama maraga ti Allah mbate ke daga du koye ɲa. Awa yaxarun po gobo, i ni ke de berni, i me duru kudo men ga, i nda har me ɲi ɲaxanu. Ti yagun ŋi kura ga na su ga na giri nan cali, yaxare go dem ken goni ke mi a daga. Ti ya, o jaman noxu ke o su ga na daga me ɲaxan digiran ku, a su ga salini, a yagun ŋi ke ara, i na sali jungu, ti na sali do sama. Ntandi kafra ko ɲa de bersa. Kafra ko ɲa de. O gida ɲaxare, o ma yaxare, o ma su ga ke kamma, xa na ɲa ti Allah, xa n kenu Allah. Sere na ma kenu soro ŋa nga sagono Allah. En plus, ke ti yagu himme. Nke bane personnellement. Nke personnellement. Gella ga na ɲa an ga na ri nke a kandi su ba hana hana hana. An ga na ri nke a kandi su. Ma walla gella ga na ɲi nke a ga na so ke no ni nga kanke. Nga kuyi. Nga wurdun kuyi. An ga na ri nan to na salla nga ti nke ran salli hala. Parce que mi gande ya. Nke du xa nga kedi. Parce que nke ma ke ti yagu. Pourquoi Allah an da n taga na ra nga ɲagunu ke nga min. Xurna ɲa ti Allah, xoron kenu Allah yi. Finu ɲen no ŋa xoron maxa kuɲa yagunta hi. En plus, la haya fi din. Dina yagunte di, yagu ga na ga dina di. Faren me ɲi taxunu na kuko, Aysa me taxunu na i do faren ca xalle maxunko. Aisha mi taxunu na koyi nanti dada ŋa no kuraga. O do faren ŋa ɲi hobe deberini ken ni ke. Yagu he. A ɲa ɲagu na xoto faren ŋa. Ke bire ken ni dinan pamu mbelaxu ɲa. A do Alla n kanna mbelaxu. Do imanu ganti sere ma. Sere su ga na tanda ŋa nanti ke kama ŋa yagunu. Maxa tara yagu, ke ni yagana, ke an toxo ni yagu loxe. Ke kama nti kanna Alla yi. Parce que a ga na yaga kanna Alla yi. Alla n tanda, an do janaba ŋa na ŋa maxa ro miside noxon. Janaba ŋa maxa daga Qur'ana meme. Janaba ŋa na maxa salli. Janaba ŋa na ŋa ayatun be du ga ɲimendi ko. An ke nti no, n ke ni kono, n ke daga na miside ɲa noxon. An ɲa nti kanna Alla yi. An ke ɲa nti kanna Alla, an ti yagu. Ke bire, sere be ga nti yagu na ŋa honde berne ke be ga gemma. Ke bire, mare ɲaxaru. Masha Allah, voilà. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. O da Alla ɲaga, Alla ga na xeer ɲoŋo danŋa. Har ke mi hayke. Manjo, n na ga tirindi Soninkan xanne noxondi. I ga tini manjo lo koyin konpe ŋa, koye ke wuren mini. Bito ɲeri. Wuren ɲene. Suratul Fatiha ni mini me. Aya nu ɲeri. I manjo, pourquoi i ga ti an ga na yaxarun xoso ɲeri? An na bito ɲeri kine, a ga na yaxare tana ga maxa. An ga na yaxarun xore ɲeri, an na bito sikki kine. Wure ɲani kuyi, Soninkara. Soninko ma ku deberi xaho. Soninko ma ku deberi xaho. I di ku deberi do hi xor, xor, xoro ɲayi. No ku a xaranŋundi. Allah subhanahu wa ta'ala dina ke mime di ku deberi. Ke ɲani ga ti Soninke, an ga na toxo a korosini. Soninke ladan 80% cu. A do silamaxu n daga na doni. Ku be nu ga dina ke takitani, o na kun xiri baka golle ke noxo, o na kun ŋara honkara. Misino di, i ladan po gebe, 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 a do dina ŋa me wutu. Maɲo, an di se xusu xora fa kalli katan. A giri ma di habay. An ta situ. A ga na ri, i da warini gallaqe ŋa. I da ga na ri, i da me ɲaana yaxo ŋa. A yaxo nti hohoy. A kota, i ran kullu hillane. I ran kullu hilli bane ni maɲo ŋa normal. Gannin ko ŋa ɲi hobe de ban. Hari i me ɲi doroko lemero na wure. Sasa ni ga sage doroko lemero na. Sino i ran kullu hilli bane. Bane i na kello a kamma kundu. I na ti jandumbu. I na kello i me ke kamma kundu. Bane ke i na ke ɲa ko fendeli. Sere be ga meline, ke ŋa meline na gesu. A da ndara kota garini ti ke i ran kulli hana be ga i me ŋa. A wure yani na koyi duna suyi. Nanti a haga bogi ha bankandi ti ke i rame be. Ke i rame a na bagandi kinan kandi na de ɲaga bu. Kasanke. Kasanke kulle ɲani. A ga baka habankandi a do i ran kulle ɲambo. Ke i ran kulle be bagandi habankandi. O da Alla ɲaga a ga ran ke yogo ho ma ke ga bagandi ke kompe noxoni. Na bagandi sella ŋa ganta ɲa ti kalle ɲa ga bagandi na dege xaburu. I ran kulli hanan pay. I da ga na ra kota, o gannin ka xoro, i ti Soninkara, i ganden cu ho maxa yanxante ni sombi. Sombi. Sombi ɲani i ganden cu ho maxa yanxante. I da ndari i na daga wara kompe ke noxoni. Ken ɲi di sombin coro, kan combi di sombin cu here. Sombi ke ni lo ke karna ta hillo bane. Ke tu hilli. A dinka ɲa na braxate. I na ri ni ke ɲa sorono sapente su karante. I na ri na kine. Ar ke ɲa i ga kota. Ari kota. Et pourtant maɲun no ho kaɲa ɲa. Soninko ma, soninko na tari yogora kama nanti. Xortinte ɲani maɲun gugana. Ke ga harani bugu a ga ga ŋallaw. Xa ŋa na xortinke mene ke ta na ga ɲi mello ni na guga. Ani kam moxo gel. Xortintaw. Kebe, maɲo, a ga na kompe noxon da, ha gari koye a ɲa koyin kompe ke noxon. I go na giri a halani samana kompe. A wuren manne, an jatigini ɲa, ali yankayi. N kina, Soninkan xanne ɲani. N kina. N kina, i geri n kini kebe. N kina. N kini, i geri n kini hobe, a go sati n kina. Ke ga ti ɲaxe, ɲexi nta ho ngeri kebe yexi. I go ɲani yaxare ɲexini. A ti ɲaxe, ke ga ti n kina. N kina, i di n kina ɲemene. An na raga tay kite ŋa, an kitite, an na raga. An na taxundi, an na tara ŋa, bismillah. An na taxundi. Soninkon ti bismillah. Ti Alla toxo ŋa, an na taxundi ka ke noxondi, bismillah, bismillah. Voilà. Kebire, an na bugu. An na daga taxu, sella. Wuro ŋa na ro, allo kata ɲaxe ŋa, an ŋa mulla. Kebe gan xawa ga dangini, i goro yaxare naxa, maxa ɲa, maxa ketino. Kebire, Alla kome, est-ce que an cenne ni ba? Parce que ari kata ŋa mu ke ɲa nan tetu. A giri wandi kari na li kata ŋa. Est-ce que an cenne ni ba? Yobo n cenne ɲan. Bo saliji ŋa maxa ba? Ay. Gira na naga saliji to suna saliji. An di sofon calli ba, n ke di sofon calli. N xa di sofon calli. Bo giro na rakanu hilli salli. O hay golle be joppana, o hay joppana ti Alla yi. Parce que o hay Alla mbatte ɲa joppana kun. Il faut qu'on a joppa ti Alla yi. An do yaxare ke na gira xa na arakanu hilli salli. Arakanu pilli ga na salli. Xa maxa giride. Xa taxuntu ko xa suna xa kitunti ŋa. Alla, O xa ga di ho a joppa, ken ni kanna ŋa annikahu. An ɲa nti, ankihu ma taba lakum minan nisa'i masna aw sulasa aw ruba. Wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidata aw ma malakat aymanukum. Ila akhir al aya. Ke bire, an na Alla ɲaaga an do yaxare ke su. A ta wontu. Xa ma xorti de. Xa na Alla ɲaaga, parce que a ga golle be joppana, Makka, i ti karama hatan. Ke bire, a ga na duguta ken duwawu yi. Ke bire, soxu xati ŋa na ke, ke be ga dangini i go do yaxare naxa. Ken ga na dangi, an na yaxare ke tirindi. Yala Alla Suratul Fatiha xara ŋa ba. A ga na tira wo, an na ta xara na terinka. A na xara. Noqu be ga ma siro, an na ay baane xara ra lenki, a na ken xara, na xara, na xara, na xara. Gumbene an na ay hillandin kine, gumbene halle sikko, naxato, karago, tumu, ma bita ɲerundi ŋa nti me a du ta Suratul Fatiha. An da i baka ko in kompe noxon, a do Suratul Fatiha bo. Koye ke wure ni ke. Xa lenki kagoro ni koye ke yele ma manne ŋeɲexe. Yogonu men salli me, yogonu har ma ɲu are ke baane here. Har ma ɲu gu me tan ti ma ga ken koye ga salli. Parce que wori koye ke yelema, Cheikh. Koron ke no Alla yi. Maɲon nan xawa sallini. Combien de maɲon kara kawen kompe ŋa, Cheikh? A daga na meni ko Alla noxu ŋa. Ha? A daga na meni ko Alla noxu ŋa. Surtout ganni, ganni maɲonu yogonu ɲi xaso a ɲaana maɲun kompe. Xaso. Yogonu ga na i bakka, i do wori jaga na o sabo. Gannin ko ŋa kebe kono. Ke bire, o na keno Alla yi, a ga ŋeri question be poser a hay ke. Maɲon callini a mager kulun xiri. Voilà, maɲon na maxa du marsa de, maɲon ɲan xawa sallini, Cheikh. Alla ga na xeer ɲi ŋo da xada. O gida ɲaxaro wantirin kam. Aywa, kundu ɲani, o da xa sude o sere tene ko na diga o do no ko. Alla ga no na hambo gino, inshallah. Ken dangen palle, ken ni ke me question ɲa katana. I da koyi nanti ken ŋa ni tanji. Hadamaren me ŋa ni du sonondi baka tanji ŋa. I ken xawa ho kappa xaburu ɲaŋa maxa kata. Barakallahu fik. Wallahi alazim, haqiqatan tonŋu ɲa ni. Tanji kutte. Soro yogo no a no ŋa, a wa igun kara, a wa yaxarin kara. Kun ga na yi daga tanji ŋa yi xortini. Surtout an ga ba igu ɲa di siri. I ga na daga tanji, an ga igu wogo no ŋa la har goliɲankanu ku noxondi. Har goliɲan dingiran ku, an ga igu gebe gebe an ga la. I wurunto ɲanta i na daga sigi, i na daga tanji. Tanji ke noxon ta paf. Inta ji heti ho heti i na i ra me i ŋuno ɲetu kunta ale, i na ille continue i gol laken. Ke tanji kutte be ga tolli tollini an ŋuno ŋa, a wo ɲaana sababu yi, a ga xabura ɲaŋan xaten xotoni sere n kamma siri. Bawre annabi ɲimme sallallahu alaihi wasallam ti kota go, a daga xaburu no ŋa, a daga ziyara ŋa. A ti sahaban kuda, a ti xadi, i ti ginge yogo loli, ke xabura gume kamma, a ti i ha kamma na yangan xata, parce que a ga ɲi duna noxondi, a mi xortini tanji ɲi. Tanji kutte, yaxare ɲa golle geni ba, igo ɲa golle be, a ɲa ti Alla yi. An ga na daga joxendi tanŋutu, an ma tuwana xanto gebe gebe ŋeri. Kun ga na ro joxendi dallana siri. Tellement que i ɲi ganti mulla i do soben bogu. An ga na ro joxendi duroxo tanna a moxon cirondi metti an na ɲama parce que an ga na ke ko soro gonde mu keso go kinni ŋa na ko sayira ga fata mbanci xara. Metti kun xalle nde kun xalle kun masaha. Yogonu wori kun ga na ro joxen noxondi. A ga na i ka ken nuxudu ŋuru gume ga na i no ŋa kota kamandi kollen kita de. Alla ga ma yidu ɲilla ken baba kana daga sella ɲa. Ken pe, o tanda ŋa joxe, a wure a na ŋa na ro joxendi, maxa xorti. A ɲa ti Alla ya, parce que an daga haju ɲa tuga. Sobe ɲa na ŋa daga bagandi. A ɲa ti Alla ya, an na no, an na xura siri. An na cono siri. La Alla, an na maxa bugu ti sobe kutte ŋa. Mais tanji kutte, a wa yangan xaten gobo ni seren kamma. Xabura noxondi, ke digame sande, inshallah. Parce que yogonu nta ji ɲa, tu ji kebe gi ba. Hari, hoy ke umra ke, o ga daga na do, o ga no joxondi. An ga la yogonu tu bido bucinne. Subhanallah. Bido ken ke wotu nanti ke rante sere sonondi. Voilà. Voilà, kundi menu menu, awa hari kara bange. An ga na daga joxen noxondi, lampe maxa na ga jigine, na ga tasale ke haga. Inta dungene, bucinne ke be ga noxondi, haku sani hajun curo no ti ke ɲa ɲi motu. Ali, nantan di deberi me ama haju. C'est dangereux ça. Voilà, keni tonŋu ɲa, wala ken no ku. Wan no yaxarin kara, ko a ga yigun kara, me a gebe ke na tu yaxarin kara. Na tasalle ke wutu nan daga jilla noxondi, ke bucunu ku be no ga noxondi, a kamma paku sani du noxoto na du utiliser ti ke ɲa na. Subhanallah, subhanallah. O da Alla ɲaaga, Alla ga na tawfiq ɲa ŋodi kamanu danga. Xoron ken Alla yi sa. Silamaxu, Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha tayyib, la yaqbalu illa tayyiba. Alla senne ɲa ni de, Alla nti hoho mulla ganta ɲa ti, ko senne ɲa ga he. Silamaxun dina Alla nti ɲa na sennaxu halle. I ti an-nazafatu min al-imani, al-wasxu min ash-shaytan. Sennaxu ni gelli limanankaxu ni. Mexe, a ni gelli, wa setane. Sere su an cobinten ŋeni. A bara setane, setane nti latono baka kama. Amma o soro kungeni. Jinna gumuku. Amma i me do donya de sa. An ŋo tu hobe ga siki, Ibulisa ke ga heseniya. Mexe ke yani. Mexe. A ken ni do jinna bure, setan bure, anti dingira su mexe ntenga. Sere nga na sere sene nga ta jinna kananga. Jinna bure, si jinna cetan. Sere nga sonota, jinna cetan nga ne. Xa mexe ɲaga serenŋa, a bara bara an ken cobinte ɲaga. Parce que i ga dingiranu benu, i ni joxu, sindiku, ɲegeme nga joxen noxo be, hore nga joxe noxo be, busen dingiranu, jinnan cetanu ni kuwani. Amma soro kungeri, i ga i gumbu kubenu xursini, i ga selingu kubenu xursini, i ni xursini kompo kuwa noxondi. I ni hore ke raga, i na ro tasa yogo noxondi, i na hore ke. Seex, timi duro. Ibu awa, soro ku xan di bateɲi. Amma ngari, i ga na i baka kedi yarono, i me durunti me toxo. Parce que setani ɲana gidi. Il faut que i meno ana me ketu. Ando an na hodo holi ngeri sasa. A ga na kene xa sikki, ke a xonna xore nayi. I ga na kene sine, an ni ngalla inta har me toxon kono, an ni konturu ngemene. Nke ga Allah, na ɲaga Allah, Allah, i nanto, Allah meni, Allah meni ngan kendanga. Xawi, Allah ho ɲi nganda nganya ko anda ngangara na golli kat jinnan. Ha, ti Allah di, Allah ke kebe ɲingindanga. Ada, inin kono do kenye. Subhanallah. O da Allah ɲaga Allah ga na xeer ɲingo danga. Wala kenye ni, sere benu golli la kenye ni, tanji kutte xana ɲa ti Allah yi, se xa sono. Xoron cono, sinna gun cire ɲani. Hara ɲimme yonki ke tumana. A ɲimme yonki ke laga hiyante. Xa sen, sobin, senna gun bela, mbelin taxu sepabo. Tuwano ndi koyi nanti sere ŋa na daga sono, fokku a ɲimme a nan pete ke xanne muga ga dirigisini. Koyi bon o xaranmoxo Sixna bun Xaws, Allahumma ighfir lahu warhamah. Allah. Gana yo xarangundini, lawoli ma a ga na senna xono a ti hadamaren me ŋa na daga sono. Il faut que a ɲimme nan peten xanne mugu. A ga xo borin, gurgute, mino gurgute tire. Segera. A ga kanjambere xasana. Kanjambere xase. Modi ɲi ke Soninkan xanne kono. Kanjambere, a na gune a ga tini grrr, grrr. An ga na an pete ke, an pete ke ga na xura. An pete ke ga na xura. An ke ɲa ko, n ke me di ke n ca, n ga na yanqina, yanqina xanxe. Ni ne na ke di n pete ke kundo. An ga na an pete ke su kala ma ɲa. Xa ga na mexe ga na sape ɲa. Voilà. An pete ke fukan na yanqi a ma ga kanjambere xasa. Ke a toxo ni sennaxu. Najafatu min al iman, al wasqu min al shaytan. Ke biro da Allah ɲaga Allah gan tawfiq ni ngoda ga bismillah. Janaba nga. A janaba nga ma amungu. Nan cani. A falle ande na kun nan janaba nga. Anna kenya. Voilà, alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala karim ngoda ga. Sere ga na mungu ando janaba nga salli. I di hinu hilla ko yere kamma. O na daga do ho sahanten batten ŋa, ken ni kanna ŋa, an ga munguwa. An ken di sallen salle, an ŋotu nanti, ewa, an ke ɲa ŋa lancin ne ɲana an salle. Salle ke waxati mbogu. An salle ke sahanten ɲana har banen tan. Mais xa an ga di simma noxu kebe, an la wayille ne, an na yanqi, an na yille salle ke waxati biti. Salle ke saha. Mais gondi koy nanti no, an ga simme ya nanti janaba ŋa ŋa, xa waxati ma bogu. Waxati ŋa ma bogu, an payille na yanqi ya ken bate sura, an na salle ke salli quoi. Ke salli bane bononte ɲani keta. Mais xa, sere, a suger me fam kebe kamata, fare sallallahu alaihi wa sallam, xalben kanu siko a kamma. Sere be ga xenxe, sere be ga mungu, sere be ga xiti. Xalben xente yan baga ku kamma. Aro zawal al aql, sere be haqlen ga giri. Xalben ga xenu bakke kamma ti mana be. Xalben xenu bakke kamma junubu antiya. Xa heti xo nanti tuganden te de, mais xa, parce que n ke sasa kunu n ke taxuwa. Mungu salli ma, laxasaran calle, n ke maxa ndi salli, jaxa jaxa ma salli. N ke ga simmene laxasaran calle ŋa, ma waxati ŋa baka. Waxati ke be ga bogu na toxo ŋa ma salli, junubu sunti ŋa. Parce que munguwa, ma du tew. N gilli a tani na salle ke salli. Ho nti ŋa junubu sunti ŋa la noxu ŋa, waxati ke raganten xa. Yo xa gella ga na ɲa ŋa na du tew nan taxu. Ma salle ŋa xati ŋa bogu. An ken daga salli ŋa salli. Soninko ntan i ti ferlan xenu, tuwano nti i ti ferlan xenu, mais walakin la sawaba, la barajen tanda. Ferlan goni xenu, komi an ga na xalisi haramunten ŋutu nan daga hiji tay. An na dorogu ŋa ga, an na daga hiji tay. Ferlan xenu, barajen tanda. Kenta. Sallen xa waxati, an na dute wo, tuwano gondi koy me ti sere, sallen waxati ŋa dangi sere ŋa na toxo le jour souhaité. An bara an ma salliya tan, sallu waxati ndanga maxa, i ti tugande men tanga parce que na hante. Voilà. Moxa Cheikh ŋiri ke question be posé. Sere ɲa ni, janaba ɲa ɲa, a ken salli, a ken maxa i xulle ɲa ni, na ɲi xa a xulle. Kebe ke ta, i leri na tu nanti, ndo janaba ɲa n salli tana ke ja. Daga yanqi, waxati ga de an na salli. Waxati ga nte di an sallen sante. Sabu siren killa laga no kana, inshallah. Ewa, kundu ɲa ne, o da xa su de. Faren do janaba ɲi la kerene. Ken di koy nanti, ken janaba da kita fajrin callen palle. Fajrin callen palle ma walla, a kane, astagfirullah. Fajrin callen kane. Matuma nin fahamba. Voilà. Voilà. Ama yanqi, a suguri xa ama yanqi. Bon, voilà. Allah wa, Allah wa, har banen tanga, ando janaba nan cu, janaba nan ɲangan cu, munte har bane sunte. Voilà, ko mo ku lenki range waxati sasa kunu. Parce que mene la ɲana sasa kunu, o ku anke waxati be noxondi. Kagoro no kuy, kun ɲigene gelli 11 heures, gelli 23, gelli 3 heures du matin. Voilà, gelli 3 heures du matin, ina yogonu sugurne. Yogonu enge, yogonu sugurna gelli 3 heures du matin. Kun ga na suguri gelli 3 heures du matin, ma walla 2 heures du matin, inta xa yigene. Kebire ke ta janaba n xayanga. Ando ken janaba ille saxa xa dande, parce que yogonu haju menteri, an na sunka soɲande xa, yogonu daga na fajiri ke salli ma 11 heures ɲa. Ah, kebire ke ta ando janaba ke na giri ken 11 heures, har banen tan cume ke. Voilà. Mais xa fajiri ke sallen be ga nan to, an da Allah kuta kenga. Yo, sumana be do fajiri nga gilli ma 11 heures, an to kenga balaw ɲani. O da Allah ɲaga Allah ga na tawfiq ɲi mo da, inshallah. Kundu ɲa ne, o da xa su de, question nu ɲa mo dome. Inshallah. Allah ga na hami moxo sire ɲa, o da xa su. Amin, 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 amin. Inshallah. Tanji ke be no ko gedi ko, a yogonu a ŋalla nanti, a hito ko yogonu sennu ɲani. I sennu ɲani de. Mais i kun maxa, tanji ke, an gedi jinne ra i tani sebo, a ɲa dangi. Bo ken peti. Fo kanna yanqiya, tanji ke nan daga bakano ŋa. Ken do sone inta me da kille. A hiti an ke ŋa ŋalla moxo ke be nanti ku jibu cunu tani. Ke tanji ɲani tani a wa dengene bakano ŋa. Ken peti. O no haqilen toxo de ko a gedi ko moxo be. Ke be ga kappa, xaburu ɲanga maxan xatanga. Xaburu ɲanga maxan xatan bure ɲani de. Allah ga ni nda xa su kise. Amin, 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 amin. Ya Allah, tunka ko. Amin, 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 amin. Bo kundu ɲani. Ah, ok. Allah. Aywa, kundu ɲani waxi no da xa su de, awa, question nu jaabu mugu. Allah ga ni nda xa su na hatay. Amin. Ke ɲani o ga tirinden joppa kebe, ke ŋeni sadaqati jariya ŋa. Sere be nu gedi i dudoxote ɲa ke misire danga. An na tu nanti sondo ɲaxali yan danga, an geda ŋodo bane be ro Firdawsi da ke misire tara. An na ɲaxali nanti an xawa kota ɲallini. Allah subhanahu wa ta'ala ŋa, a ga an ge malle maxunti ɲaxali ŋa, a do kadon po gebe ŋa, nanti an gedi golle be ɲan duna ra kute noxondi. Aywa, an kadon pay. Allah ga na ke ɲaŋinda xaso. Amin, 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 amin. Soro be nu gedi kitte lo ke xolle noxondi, i ga soxunan kara o wa duwanŋe danga, Allah ga na waxatin caxen no. Amin, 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 amin. A kalle ɲa i danga tume ŋa. Amin, amin. Ŋe ayi pakle ɲan kandini, waxi yaxare yogodi, a ga jikoroni. Ke waxi yaxare di, i gelli gelli Firdawsi, hoye, o ga jokko nanti i da kankini Firdawsi ya nanti o na taga. Ken di ɲi gelli ho hana hana ɲande. Ken di ɲo ma hara joppa. Gelli ke a ga da joppa, wujunu hilli hilli a ga daga na kini gundoy. Aha. Wujunu hilli hilli a ga tella kini gundoy. O gera Firdawsi hoyen noni kota be, o gera misire noni kota be, ngero turen cuga daga. No ku toxo ken noni den noxondi, yaxaren cuga daga. Allahu akbar. Wallahi. A ga hari kalla xaso ke be noxondi, a di wujunun pilli kini le ɲaxare ɲa ga daga tunci. Allah ga na hinne. O wa do noxo sere jikki, insha Allah. Allah ga na xayri gemunde ya Rabbi. A di me gebe su, o ga wa honto nta honto. Allah ga na geme ya ti xayri ya Rabbi. Allah ga na muson ke no di su a jannati Firdawsi noxondi. Wa duwa ŋa Firdawsi golli ŋa nan cuda ŋa. Amin, amin. Ho ho ga no kusuwa. An kitte ke Firdawsi golle noxondi, wa duwa ŋa nda ŋa, Allah ga na xayri ɲa ŋo da ŋa. Amin, amin. Allah ga na wi gille do yonki sa ke no da ŋa. Allah ga nta ɲo da ŋa golle le. Amin, amin. O wa passe ne tira soro ŋa. Donc, sere be no ga golli ni Firdawsi noxondi, a su toxo ɲa ke xolle noxondi. Donc, warni, sere bane wa hayni, toxo kebe, i a kaman kite ŋa na gemu kebe, o wa tirene, xasu sikki noxondi ko. Donc, voilà. Ken nda ngen palle, hoye ŋo maxa, ken ngeni umura ŋa. Na kutu. Voilà, alhamdulillahi rabbil alamin. Nda xa su do gira ɲaxaren terinka, wallahi, a do o simmandi. Wallahi, o dan ke mamma yaxare. Wallahi, i da digamun kiɲandi, i da fara gebe kiɲandi nke me. I ti mamma ke duroxoto siri. Wallahi, o mulla xa mene, i di nke me na me wori. Xa Allah ma kite. O ke Bamako, Be nke o go kiɲe no ŋa bito be nu me atanni a yaxare ke ga fati. Wa do ŋa ma make da Allah na hinne. O wa jiki Allah subhanahu wa ta'ala no kunŋa. Ma make kendi miside ke gollum baraju ŋa ri kita. O Allah ɲagana ya Rabbi, Allah ga ni tallan kanunde mege noxon. Allah ga na xabra ke ɲi ŋoda da rawda. Allah nta ɲi ŋoda da ŋa hufra. Kebire o da Allah ɲaga sere su. An gidan kitello golle ke noxon ŋa. I be me ga ma har simeni kite kera di. I be an ga niyenga ŋa. Allah sa ga ma seɲi ŋa ndanga. O Allah ɲagana Allah ga na xeer ɲa su danga. O Allah ɲagana ya Rabbi, Allah ga na ke miside tagande ɲa o su danga. O tubun nugudun kulle. Allah ga no suronde arjanna do me. Allah ga nta bane su xecce xecce ke golle ɲangen palle. Kebire o gira ɲaxarenge da noqu fillandi be ko. Ke ɲagani xurna duru xoto sennaxu tanji, tanji mpeti hoso, hone he quoi. Mais soro kun ne ke yati jingene yan. Jairuwanu ɲa digan xanan gani ke muku kongo ay. Anna mo ko, anna mo, anni muti, ti ma i pamba kaka. Ma ya pamba kaka. Awranti ji duro ɲanta. Subhanallah. Ser ji, tanji ji duro. Xurna duro xoto mexe ɲani, mexe bure ɲani. O na Allah ɲaga Allah ga no kisi sen sobintaxu ŋa. Kebire, o gira ɲaxarenge ko moxo be. Firdausi, tirage au sort be go maxa. A sigin no ŋa. Aywa, ok.